Naath malɛ kɛn diaal. Ruacdan in banɛ nyuak kɛɛl ɛ kɛn tin tuɔɔk dee wecdan. Kɛ banɛ nyuak thuk duël ti ŋuan kiɛ kɛ leth ti ŋuan. Ko dhɔran kamdan kɛ ciɛ mani kɔn. Bɛ tekɛ lam ni tha̱a̱ŋ gua̱nh kɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ruac cɛ ri mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ruac ci ciek mi däk rɔ. Kui̱ kɛ ɣöö jɛn la wi̱cda nyuɔɔn kui̱ jɛ mi daan latdɛ jɛn kulɛ ben kɛ jɛ rɛy kääŋ mɔ. Iŋak ruac ci däk rɔ. Cieŋ mi dieth kɛ ji̱ thi̱n la tëë mi tɔt mi la luthi. Mi tëëk mi cäŋ tëëk mi di̱i̱t mi ci wä jek dee gua̱a̱th mi tɔt dee yɛ luɔth. Kɔn ci kɔn dɛm ni na dɛp kɔ ni kɔn. Ca dɛp ni kumɛ jɛn dɛp kɔn. Kɔn ŋa̱ni kɔn ji̱ dhɔaar cɔal ji̱ käny. Kɔn ji̱ käny. Banɛ cɔl ji̱ käny. Kumɛ cɛ dɛp ni, kumɛ ci kɔn dɛp ni jɛ dɛp ni kɔn. Kɔn ŋa̱ni. Kɔn ji̱ käny dɔaar. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë bä. Ji̱ kumɛ tëë kɔn tëë ca nööŋ kɛ nikɛ cäŋ, nikɛ pay dhiec. Kiɛ kɛ 2015 ɛ juɔc kɛ IO raar Iraq kä Nasir. Kän kɛ lɛ jiɛn. Mäni mëë ca mal lat kän kɛ jiɛn ŋot kɛ ji̱ köör. Ci dhɔran. Cɛ te kɛɛl, cɛ te ko̱o̱r kɛn gua̱a̱th ɔ bäär ɛmɔ kɛ run diaal ɛ tɔ̱ la ruɔ̱n a bak. Ba na näk bi na nyieny. Mäni mɔ ci gua̱a̱th ben ko ci ji̱ kum cikɛ ben ca guel ca nööŋ ɛ kɛn kä la ka cual kɛ. Ɛ kiɛn ca ka̱n kä ɣöö ba dec ba gɛr, kä dec in ba gɛr. Nɛy ti kɔn in dee ben dee ka nɛy tin kɔn ca ti ca mat kɛɛl ti la cual Unified Force. Ci na liep ko dɔ̱ŋ bi Unified Force bi ben jɛn ca nhɔk. Ɛ ji̱ rool dee wec nɛ kum kan diaal dee wec ji̱ käny diaal ci lɔc na thɛth ko bi riɛk bi thuɔk. Kä na jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ dan i̱ ca guic kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p in guic kum jɛ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic Salva Kiir kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn Salva Kiir ŋäcɛ jɛ mal cɛ bi la̱th lät kä cɛ go̱o̱r bɛ mal bɛ nhɔk. Ŋäcɛ jɛ thil Unified Force mi Unified Force mi ca rialikä. Nɛy tëë kɔn ni ca graduate, ca kɛ graduate kɛ tetkiɛn tekɛ nyuuri baaŋ ni thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn luɔk rɔ cäŋ i̱ ben ni ko̱r bä dee kɛ näk kɛ näk in la nak kɛ ni ley. Ti ca juɔc rɛy yiër, rɛy nyɔc mi tɔ̱ wä nyɔc. A jɛ ta̱a̱ na ni näk kɛ thilɛ kɛ power. Kä nɛ lar na ɛn ɣöö min da̱a̱n ba lat jɛ nɛn kä nɛ mat kɛ nɛy ti kual cɔl ji̱ wec kän kua̱r wec kän kɛ la lär kän commissioner kän kɛ la lär cɛ jak ni puɔth ɛ puɔth bee. Mëë ci puɔth mëë cɛ ben. Ci wi̱i̱ ko̱r ben luɔc jɔk kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö yiëë raan mi cɛ cop kä pay kɛl, kä pay wäl, kä pay wäl, kä pay rɛw, pay kɛl, pay diɔ̱k ni tɔ̱rɔ̱. La tëëkɛ lit thilɛ gua̱a̱th mi dee ben kɛ jɛ. Mäni mëë ci rɔɔdɛ bi rit. Ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ mi ci na cuil. Pay ko̱r ɛmɛ tuɔɔk ëë kualɛ kääp nikɛ. Nikɛ kɔr gua̱th mi ciɛ thaak ni diɔ̱k. I mean, ni juɔk ni da̱ŋ diɔ̱k ci ko̱r nɔk rɔɔdɛ nyɔk ɛ ben. Ca ko̱r ɛmɔ ca tɛɛr. Nathɛr ɛ wecda ci jɔkdɛ bi ŋuɛny cäŋ ni dhɔɔl bi nɛy kɛ juɔc dɔɔr kɛ bikɛ wä tɔ̱ di̱t ɣɔw. Mi lun ɣöö jɛn ɛ wec kɛl mi dee ni protect kä canɛ luɔ̱ŋ kɛ protect ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn mäni gua̱n kɔn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn gua̱n lɔ̱ŋä mëë ca create ɣöö bia gua̱th nyuurä kä kɔn diaal. Mi tëëkɛ mi bä thi̱n da piny ciɛɛk ɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Mëëdan Mëë ca mal mëë ca lat kam A2 kɛnɛ SPLA. Kä bi dan ɛ ka̱a̱p kɛ jɛ. Mal ëë ca lat kam Nyuɔn Bany kɛnɛ Kɔaŋ Col mëë ca lat ci mal ɛmɔ cɛ gɔaa. Ca ko̱r Nathir ca tuɔk. Cäŋ ëë ci Nathir pɛn, ci yiëë nath wee ɣa̱a̱y. Cu wi̱i̱ diaal cu wä puɔt baaŋ. A ka̱n kä yuan mac. Lulu tëëk mi no̱ŋ na diɛɛr rɛy Nathir ɛmɔ. Kɛ gua̱a̱th nan dee kɔn ruac thi̱n. Kɛ kui̱ ko̱ran kɛ Salva Kiir. Thilɛ naath ti cual ji̱ wec ti te ji̱ kɔc luath thual ti te kɛ duer. Rɛy ko̱r mɔ cäŋ wanɛ wä kä World Court cäŋ dɔŋ mi kɛ kɔn i̱ dee cop kä World Court. Diɛw jɛ te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t ciɛ diɛw ɛ thuɔ̱k. Mi nhiamdiɛn kä number one ɛ demand kä Unified Force ɛ ca thiec. A kua̱r wec Nathir, a män wec Nathir, a ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. A di̱t Nathir kɛn diaal ɣöö kɔn go̱o̱r nɛn ɣöö bakɔ tekɛ kumä mi bi nɛy rɔ liŋ kɛ jɛ a kɔn no̱ŋ kɛ Unified Force mi te wäŋ gan diaal. Tekɛ thi̱n. Ca wä tɛ̱̈ɛ̱̈dan wa ɣi̱i̱c kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ bi ko̱r bi yi̱k tuɔɔk. Ɣöö duŋ mi ka̱n lat dɔ̱ŋ thilɛ ko̱r mi dee tuɔɔk. Duŋ mi cakɛ gɛr nɛr mɔl dɔ̱ŋ thilɛ ko̱r dee tuɔɔk. Ɛ kër ɣi̱i̱c. Ɛ kacä ni cia lat ɔ. Ɣän bä duun ɛ lat ɣän. Ɛ tɛmɛ tëëk mi na bä ŋeer rol te nɛy thi̱n ɛ. Mi cäŋ jɛ kuän mi ca ka̱m mi kä kuän ɛmɔ ciɛ go̱o̱r ca ja kuɔk ji̱. La ja thiec kɛ mi naan nhɔki. Bi mi nhɔki biɛ lar ba ka̱m mi. Kɛ wä jɛ naan in. Ɛ jɛ la daa nhɔki ni jɛ. Kä kum bä. Ɛ jɛn päärä kä nɛnɛ. Mi ca ji̱ jiök nɛnɛ. Ɛ ji̱n bi nɛmɛ bi ɛ bi ɛ lat kä ci lo̱k ca jiök ji̱n ba i̱ composition. Ɣöö bi ji̱n ma bi tec kä lo̱k ɣöö ji̱n bi ji̱n ma bi tec go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi ji̱n minister ca dee kuɔki. Minister nɔ mi ca ka̱n go̱lä dee jiök lɛn liep dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th ɔm bɛ lɛ ben. Mi nhiamdiɛn jɛn tuk gaak nɔmɔ lot ɣöö ca Unified Force ca pen ɛ ker ci ko̱r ci tuɔɔk. Ci riap tin di da̱ŋ rɛw kɛ militia ni kɛ cɛ kɛ jak. Kä Eastern Nuer kɛ ba ko̱r ba bi tɛɛr ba mäc ba kɛ bä ka̱n. A guɛlɛ kɛn a bu ciök. Cikɛ ben pel ko bikɛ cop. And then kɛ pel a diɛn mëë wa dee na wä duɔl. A kuäär Wulaŋ kä wä dee wä duɔl kɛ na ca wä ci ben ri nhial ca na buk. Kɛ helicopter. Min dee lɛl go̱l a dit ŋu. Ca Nathir ca attack. Armed force ca attack ŋa a gaat ci mi nyääl kɛnɛ ci nyathol go dhol gɔal dhol. Ci kɛ a kɛn kan ko jɛn cɛ cop puɔ̱nydiɛn ni kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛ run diaal in pay a lar. Cikɛ rɔ ŋuɔn ŋa̱ny ɣöö nɛy ti wee näk kɛ näk bi nɛy in tëk bikɛ tëk. Nɛy ti bi tëk yɔw kɛ wä tëk bi yiëëkiɛn cu kɔc. Kɛ ŋuni kɛ rik ti kɔn la kɛn ka lät kɛn dee ni. Tin ca lät kɛn na nɔmɔ jɛ ni dan ni ca tuk mɔ ca cu kan ba ko̱r ba tɛr. A jɛn. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ front line. Ko dee jɛ dee ko bɛ li̱w ko̱r. Ɛ jɛn ɔ. Then kɛ kɔr gua̱th ci riey nhial cɛ ben. Cɛ na bɛ yuɔr bar meli gägä. Ti la chemical ti waŋ ni na. Nɔmɔ ca lat. Kɛ nhiam a kään bärmil yɔr piny cɛ ci Salva Kiir. Cɛ di Uganda cɛ wä kɔk kä wä ba bɛ lo̱k kɛ ko̱r. Nɛmɛ ɛ kɛl mi no̱o̱m poc. Ci yɛn nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Yɛn gaat nath ŋɔn te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Cäŋ cia bi lar ko cia dee lar. Gaŋ yɛn mi dan in la tëkdun. Ko ci dee ruac kɛ ram mi brutal mi naŋ na. I̱ bi wä lar nɛmɛ jiäkä, jɛn wä lar jɛ jiäkä kulɛ tekɛ tha̱a̱ŋ na luaakä. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɔn ko jɛn ci gat muɔɔr ciɛ dee wä kök, ciɛ dee wä luɔm a bi wä kök jur kɔ̱kiɛn. Mi nhiamdiɛn kɛ kɔn tribe, kɔn Nuääri, kɛ kɔn tribe, kä tribe ni da̱ŋ ti jɛn da̱ŋ bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k kɔn bä ŋuandiɛn. Ca kɔn dee wä nuŋ riath nhiali ti tekɛ chemical. Ca kɔn dee bäl, ca kɔn dee bäl dec dan nyieny kɛ kɔn kual cɔl dec ji̱ num ni ciek ta̱a̱ i̱ la ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca dec dɔaar, ca dec mi dɔ̱diɛn, ca dee kɔk yio̱o̱k, yio̱o̱k ti ku la yio̱o̱k ti la tin dec cam gaat. I̱ ba kɛ ben te kɔn ciɛ mɛ ca latdä. Jɛn nɔmɔ nikɛ tukdi, nikɛ guay tuɔk jɛ thi̱n. Ɛn kuäär Junub ɛ duer mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö thilɛ dual mi dee na dual kɛ Nuääri ba wä no̱o̱ni dec mi cam na cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ram mi ci thɔl kuɔth dhɔru. Cɛ thɔl wä no̱o̱ni gua̱a̱th ɛn rɛy duaar cɛ ben jakä dieth duel. Kuëë gaat tin kul cual cɔl gaat dhɔaar kuëë kɛ lɛ ben cam wa no̱o̱ni ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi ciɛ ta̱a̱ ca lat kɛn ku maar lɛ te ni wanɔ maar kulani. Mëë la ley ɛ danɛ maar kulani mɔ la raan ɛ kuɔny kɛ mɔ. Kä ɣän ta̱a̱ thi̱n kä ram mi la cam raan kä ba raan lɔ lath ni mun. Ku maar raan la ŋu. Mɔ la wa maar naath ɔ ku maar la ŋu. Maar raan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ maar in diɛn. Maar kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ maar mith. Ko kɛ gaat gua̱n leni kɔn kä dieth kɛ kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Kä tin lät kɛn kɛ cikɛ ti dee lat, ti dee lät kä gar guur. Cikɛ dee lät kä gar guur ko ŋot ɛ kɔn riɛm kɛl. Ɛŋu la kɔn wa kok ro̱l ɔ. Ciɛ wä leny ni kɔn kɛ pɛl mi la wee kɔk ni naath. Mi nhiamdiɛn ɛ dual mi cɛ mat kɛ ɣöö cɛ nyin wec cɛ kɛ control thilɛ nɛy ti käp ci yio̱w diaal cɛ kɛ dol kɛ ɣöö bɛ kɛ kɔk ji̱ tɛɛr kɔn mi Nuɔ̱ɔ̱r ben näk. That plan mi te piny ci kɛn la piny kɛn gaat Cieny Ruɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɣöö banɛ kɛ näk kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ba kɛ woc rɛy bumä. Mi wanɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wä joc. A banɛ kɛ woc rɛy bumä bi buɔ̱m in da̱a̱n tëëkä bɛ cu riaw. Jur wä kɛn ba kɛ loc jek ala very simple. Jur thilɛ kɛ mi ba lat bi wec mɔ bi pɛn tëë dee. Bi ja lar kɛn ŋak mɔ bi ruec kä ŋak mɔ bi jiɛɛn. Ɛnɔ. And then kɛ kɔrɛ kɛ wä cɛ wä cɛ buk kɛ bärmeli cɛ ŋu jɔk mi lɛl jɛ cɛ jiɛɛn ɛ wä Jubɛ. Cɛ gat la kuar tin ku la IO official cɛ kɛ yɛn. Group cop nɛy di 26. Tha̱a̱ŋ kɛn ŋuan kɛn karɛ yieen ɛmɛ mi ciɛ walɛ. Ɛŋu mi dee official wä yɛn duŋɛ kumɛ min thuɔ̱k. Kɛ official kɛ official kɛ nɛy di lär rɛy kumɛ kädɛ. Mi cäŋ tëë kɛ muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ti cɛ liɛŋ. Derɛ go̱r bɛ tekɛ evidence ko mi la bɛ evidence kä kumɛ la ba warɛga mi ca tha̱a̱ny. Tëë kɔn tëë lat puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ cikɛ ti dee raan yɛn kɛ kɛ lat ni thuɔ̱k. Ti thilɛ mi cɛ kac thi̱n cɛ diw ni kɛ. Lät ni kui̱diɛn kɛn ji̱ IO kɛ kui̱ go̱o̱r nɛy nuŋ kɛ ko̱r. Kɛ ciɛ man ni kɔn diaal. Thilɛ mi dee tɛ thi̱n. Mi jɛn dee puɔ̱t yɛn nɔmɔ kä yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kuecä min ca la̱t dee kuäär in la kuäär decni la duɔ̱ɔ̱p. Kä duɔ̱ɔ̱p diɛw ci cäŋ mi kuet kuet kä nɛ luäŋ läni. Ram mi dee yɛn ɛ puɔ̱t kɛ puɔ̱t ci ruac nhiam nath. Mi wa ca thuɔɔk ca kɛ lat dɔ̱k jɛn dee yɛn nɔmɔ. Ɛn nɔmɔ ca nɛy ti ŋuan ca kɛ yɛn kä IO. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi jiɛnɛ panɛ jɛ. Cɛ gaat kɔn tin te kä training camp. Ti kualɛ naŋ Jubɛ i̱ wa bi wa uniform force tin ti thi̱n kɛ päth diaal. Ti ci riwdiɛn diaal cɛ leni li̱w thilɛ kɛ mi cam kɛnɛ. Cɛ kɔ nyɔk mi mäk kɛ kɛ. Kɛ kɔrɛ cɛ ko̱r gua̱th da̱ŋ rɛw cɛ kɛ tɛr. Kɛ thiaŋ kɛnɛ run waŋ. Lunydiɛn jɔk cikɛ Riek Machar ben yɛn. Riek kä thiec jɛn ɛmɛn mi cien tɛmɛ. Näk Majur ciɛ mi dee baam ni ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ko Majur jɛn. Mi nhiamdiɛn ɛ kä nɔl ɛ ŋa̱t ɛ kuäär diecni. Kä mɛ kua̱r ɛ ca näk kɔɔr päär ɛ Majur ko. Kuäär Uganda mɛ pay näk pan kä jɛ. Ɛ kä nɔl mi ciek ɛ Majur kä gar dɔ̱diɛn ɛ ca näk bä ɛ gar mi ciek ɛ jɛ bä ɛn Majur. Lut nunɛ nɛ ti̱ti̱ ŋuan ni cak cak ni kɛn kɛ kui̱ kɛ ca mi mat kɛ kɔɔr kä mëë pan ca mat thin ɛ Salva Kiir. Cɛ kɔɔr mat kɛ mëë wen. Ci ruac ɛmɔ cɛ cu bä rat ta̱ cɛ jiäk ro̱o̱l kiɛ cɛ da̱k ro̱o̱l cɛ nööŋ. And then ca wec cieŋ ɛ dan ni ruac kɛ kɛ rɛy kunyä. Nɛy tëë kɔn tëë ruac kɛn diaal kɛ dhol ja̱a̱ni. Kɛ kumɛ mi lar kɛ jɛ kumɛ ja̱a̱ni bi na wee i̱ ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kumɛ dee kul dee ciɛ kumɛ ja̱a̱ni di cäŋ ni kumɛ ɛ thalɛ nyuɔn mɛ liet kɛ Gäräŋ. Cäŋ ni mɛ ŋuan ni kɛn thi̱n ni kɛn gaat ja̱a̱ni te kɔn kɛ naath thi̱n te nyuɔn thi̱n. Kä te Kulaŋ Puɔt te thi̱n kä gaat te la high command. Kä te Riek Machar te thi̱n. Mäni mëë ci ka gat col kɔaŋ bä cɛ rɔ bä mat thi̱n ni. Lut ci kɔn thil ŋui̱ mi te mi lat kɛ mi lat ni da̱ŋ diɔ̱k la nyuɔn rɛ thi̱n. Ɔ mi lat ni da̱ŋ rɛw da̱ŋ lat kär binɛ kɛnɛ nyuɔn kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Gäräŋ. Lut nɛ thil kɔn kä decision making ɛn walɛ nɛ mɛ te kɔn kä kumɛ SPLA te kä Juba mɔ. Thilɛ jur kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ thi̱n. Ko ci bi thap ɛ kɛn. President kɛ kɛn, vice president, in la acting president kɛ kɛn. Chief staff kɛ kɛn. Foreign, I mean, defense minister, ɛ wä jɛ ciek an mɛ ca thi̱n kɛ kɛn. Ɛ chief of security kɛn. The run information kɛ kɛn. Kɛn da̱ŋ bäkɛl. Kɛn Ja̱a̱ŋ Dinka. Kɛn da̱ŋ bäkɛl. Nhiam. Kɛ maktab ni tin dit. Ku pay nan ku päl. Kɛnɛ foreign minister. Tɔ̱tɔ̱ kä ku li̱w raar kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ Juba ɛn täämɛ pa̱ny ti kua ko̱r rɔ nööŋ ti kɛ kɔn nɛy kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn kɛ ŋa̱c kɛ pa̱nykiɛn kä ci kɛn ruac kɛ thok liŋ ni thok ja̱a̱n ni wen ɛn ɛ Majur ba col. I̱ ci ram mi dee lia̱a̱dɛ wä baaŋ. And then ci kɛ Riek Machar ci kɛn puɔ̱ny ni cɛ kä kä kɛn nɛy kɔ̱kiɛn wen ɛn ɛ lar yɛn ni wen ɛn ɛ mi wä thɛn nɛy ti ba jiäk raar kä nɛy ti kä Juba ti nɛy ti kɔn ni lar kä Juba ŋa̱n ɛ kɛ Riek Machar. Kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn mi ka riɛk jiäk dee Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn tin subordinate tin kɔn in te kɛɛl kɛ kɛ dee kɛ jiäk dee kɛ näk kɛ cual kɛ Nuɔ̱ɔ̱r anyway. Ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Te di ko̱r banɛ tɛɛr kɛ dup ti nyin ŋuan. Ciɛ kɛ ji̱ raar lät kɛ lɔ̱ŋ kɛ wäl in cäŋ däär kɛ kui̱ dhɔaran. Lot dɔ̱ŋ ca na bi näk, ca na bi näk kɛ tɛɛr kä Juba. Bi nɛ ben a lo̱o̱ŋ a kɔ lo̱o̱ŋ raar. Ɛn ɣöö min ci tuɔɔk jɛn dɔ̱ŋ cia gua̱th ŋuan tɔ̱ cia kɛ nɛn ti wä raar kä ŋot bi na wä raar. Bi nɛy ruac walɛ nɛmɛ kiɛ pan ci warɛgak ni ŋuan cikɛ tuɔɔk kä nɛy tin la ji̱ bumä. A ku kɛn wä näk riɛk kiɛ wä kɛn luny. Kiɛ bɛ ŋot kä detention duɔ̱t ca ku thuŋ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn di̱t ni jɛn. Mi tëëkɛ mi wä tuɔɔk kä ko̱r la tɛ̈rkɛ. Dɔ̱ ci duer cɛ mi ti kui̱dan ciɛ mi la kɔn mɔ duer cɛ. Luɔ̱n nɛ nuɔri la kɛn duer la kɛn a lät. Salva Kiir ciɛ kuɔran mi gɔaa ciɛ mari. Mi la thuɔk mi cäŋ mɛ kua ɣɔrɔ bä kɛn tha̱a̱ŋ nath. Kuan i̱ ɣöö gaŋ ram mi ni tuɔɔdɛ cɛ da̱a̱ ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi lätdɛ kä kɔn mi Mi lɛ ram ni pediɛn dee kɔn a lar ɣöö nɛ dee ŋuan ni wä bi dikɛ biɛt du ciɛ tha̱a̱ŋ nath mi biɛt kɛ ɣöö thilɛ ram mi kook ŋak. Di biɛt kɛ biɛt du mi naan ci car ɣöö ni cien mi ruac gɔaa. Kɛ ɣöö di bä nhial bi bä lar i̱ ti lat kɛ Nuääri ci gɔw. Ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ diɛw jɛ ni cɛ bia ruac mi gɔaa ko bɛ tekɛ gua̱a̱th mi bi na rum thi̱n rial. Gua̱a̱th mɔ bi na rum thi̱n dhɔran mɛ cɔal i̱ Eastern Nuer. Mi wä kumɛ, wä kumɛ jɛ gua̱a̱th nan banɛ ben rum thi̱n, banɛ ben rum thi̱n gua̱a̱th mi gui̱ny na ki election ni. Go̱o̱ri post. Anyway, nɛy ti ci bok ti kɛ riath nhiali diɛw jɛ dɔ̱ŋ. Mi ci wi̱c Nuɔ̱ɔ̱r an wi̱c kɛ ŋɔak dɔ̱ŋ ci wi̱cdiɛn cɛ bi ruëëc. Ɛnɔ te di kɔn. Wanɛ kä very important point kä rɛy dhɔaran nɔ nɛnɛ. Ɛ Nasir mat ni kɔn diaal kɔn ji̱ käny dɔaar. Ti cual kɛ Gaaguaŋ kɛ Gaajiök kɛ Gaaguaŋ kɛ Gaajaak wecdan kɔn diaal. Amäni nɛy ni kɔn lɛ kui̱ bucni ɛ jɛ Nasir ni tuɔɔk kɔn diaal thi̱n. Tëëdi cɛ kulɛ dieth ko cɛ gaat ti ŋuan cɛ kɛ lɛ ni dieth ca kaw tiam ci ram ɔ ca nɛy jiök yɛn i̱ wee a kawdun bia wä mi̱th kɛ mi̱thdun nɛy ti bia wä mi̱th kɛ mi̱thdun. Yɛn kulɛ tekɛ ka̱a̱n ni da̱ŋ diaal ti ti bɛ raari. Tämɛ dho̱r da̱ŋ dhiec kui̱ bucni. Kɔn a dho̱r da̱ŋ ŋuan ti district ni da̱ŋ ŋuan. Nasir cɛ duɔth la ɣöö ɛ state ba state kä kɔn kɔr gua̱th mi tɔɔt dia beni. Mi lun wä jɛn gua̱a̱rdan kɔn diaal. Nasir mɛ cɛ ti ŋuan cikɛ tuɔɔk rɛydɛ. Kä kɛ ti gɔw ti la tuɔɔk rɛydɛ cɛ kɛ ko̱r mɛ. Mi lat kɔn mɛ tämɛ nɛ mɛ cɛ tuɔɔk cɛ kɛ ko̱r i̱ kɔn tuɔɔk kɛ 1989. Mëë dak kɛ jɛ mëëdan cu wi̱i̱ diaal cukɛ pɛn kɛ kɔrɛ. Kɛ kui̱c mɔ mi cäŋ guic yɛn ni mäc ti ca käp thi̱n tɛmɛ. Mäc ti kɔn tin ca käp thilɛ kɛ wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn ciakɛ dee jɛ kä yöt ka yöt kiɛ ka Akobo. Kiɛ kä Malakal ca kä nööŋ thi̱n kɛ wä nɛnɛ jɛ nɛ ŋa̱t ɛ Fort. Mi ba wi̱i̱ ti ŋɔ̱kiɛn kiɛ nɛ kɛn ba gaŋ thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö gua̱a̱th kɛ kui̱ tɛɛr. Mäc ti kɔn ca käp kɛ mäc ti thiak thiak. Ɛ jɛn mi ci mëë kɔn tuɔɔk kɛ it ni kä Jalap ni mëëdan nɛy dee ci rɔ tɛt piny. Mäni mi cakɛ bɛ wa̱a̱ raar. Cu wi̱i̱ diaal rɔ bar tɛmɛ nɛmɛ bɛ tuɔɔk bɛ te tha̱a̱ŋ wi̱i̱ ni bar rɔ. Kɛ jɛn käp Nathɛr ɛmɛ jɛn mi kulɛ tekɛ kɛ riɛk ɛ ci lɛ ben ɛ riɛk cäŋ ci wi̱i̱ rɔ kulɛ bar. Kɛ ti ci tuɔɔk kä Jubɛ ti kɛ ca Nathɛr käp. Ɛn can ni nɛn ku thuk nɛn, then it will come change. Bɛ tekɛ change duuni ɣöö change. Cɛ ta̱a̱ di kɛ ruac Kuɔth ciɛ mi la bä kɛ cäŋ kɛl. La ka̱a̱th la ka naŋɛ. Mäni mi ci gua̱a̱th cɛ ben. Kɛ kui̱c mɔ wecdan. A wec mi gɔaa mi dɔ̱diɛn. Kä ɣöö Salva Kiir cɛ dhɔran cɛ neglected ni kɛ gua̱a̱th mi bä duŋ mi. La tëëkɛ mi la ŋa̱c kɛ rɛy dhɔaar mɔ dhɔr mɛ mɛ kual cɔl ro̱o̱ lan ci ca muc kɛ mi muc mi dee guic ɛn täämɛ kä cäŋ täämɛ cäŋ ni duel wal thilɛ road mi ca la̱th thi̱n, thilɛ communication. Thilɛ duel gɔ̱rä tɔ diaal tɔ thilɛ kɛ. Ŋot kɔn baaŋ cär kɔn kɛ nɛy cär kɛ ta̱a̱ tɛ kɔn dɔɔr kulɛ ŋuan ta̱a̱ tɛ na dɔɔr kä mëëdan. Mëë ti na dɔɔr tëëkɛ te duel wal tëë thi̱n kä Jalapni. Na a bä thi̱n nɛy tëë kɔn ni thiee kɛ rɛk. Nɛy tëë nan kɛ rɛk la kɛn wä. Kiɛ ruut kɛn nyin kiɛn kɛ ruɔt tëë la ruɔt kɛ rik kɛ ŋa̱t ɛ Nuääri. Rɛl run a thɛk kɛ refugee camp. Kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ ciaŋ ci ben tɛm ni ŋuan ciaŋ ɛ wal. Kä wa can tekɛ freedom. Kɛ ɣöö di ca ŋɔak diaal ca kä gök. Kɛ buɔ̱m ciɛ buɔ̱m bä buɔ̱m kuil. Mi kual kɛ nyin wec ram kɛl cɔal i̱ Salva Kiir. Kɛ kui̱dan kɔn gaat diaal tin cɔal i̱ nɛy ti naath. Duŋ ciɛ wok ci tiɛɛl kulɛ lät pay ni nath. Ko min nɛ kɔn tɛ tëë kä kɔn. Kɛ thil liɛŋ kɛnɛ ŋaŋ nɔm ni loc ni nath. Kɛ liak kä ɣöö liak raar rɔɔdɛ ɣän ni ɣän duuni nɛmɛ ba liŋ ni jɛ. Ciɛ mi dee ŋot puɔ̱nydan dee kɔn ɛ woc. Mi cäŋ kualɛ kɛ pa̱r raar kɛn ji̱ rɛc ɔ kä ku te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ko cäŋ ni Jesus puɔ̱ny ni mëëdan. Tëëkɛ ji̱ luɔm ti te rɛydɛ ɛ yɛn Judas Iscariot nɛ ciɛ bɛ luɔm. Lot ɔ ciɛ mi pay kɔn bɛ tuɔk wä bi ɣɔw tekɛ thiac di̱i̱ni ka̱n thi̱n wi̱i̱ni diaal duŋni ɣöö thiac di̱i̱ni mi ca kä tim ruacdiɛn kä kɔn ɛ ti te raar kul nyieny ɛ kumiri. Liŋ kɔn rɔ cuŋ kɔn kɛn thiac mi dee dhɔran däk min däk kɔn tëë ni puɔ̱nydan kärɔ. Kɛ ci naar liŋ. Thil ram mi liŋ rɔɔdɛ kɛ ŋak. Kɛ gat kɔn diaal tëë kɔn tëë kula buɔ̱m kumɛ. Kä tëë kɔn ɛ ci bä ka̱a̱c raar ci ri̱wdiɛn diaal cɛ loc kä Salva Kiir tha̱a̱ŋ ni raar i̱. Ci kumɛ mi kɔn lɛ go̱r dɔ̱ŋ dee kɔn duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n cɛ duɔth la dɛɛ. Cɛ thil raan. Ɛ jɛn kual i̱ yaak ni kɔn ɛn tääm pa̱ny kɛ ɣöö Riek Machar cuŋ ciek yaŋ mi juäl juɔ̱ɔ̱c mi thi juäl. Mi la wath a ŋar ŋar kɛ la wath a cam. Ɛ jɛ ta̱a̱ŋdan ci duɔth kɛ jɛ ɛ jɛn kulɛ tekɛ yaak mɛ kulɛ tekɛ kɔn mɛ yaak kɛ jɛ ko. Ɛ cäŋ ci kɔn ɛ guur kiɛ cäŋ ci kɔn ɛ nhɔk. Kä kumɛ cual ɣa̱c ɣöö wä kumɛ dan. Ko te ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ kɛnɛ ɣa̱c ji̱ kɛn kulɛ tekɛ opposition party tin kulɛ tekɛ gɛw. Gua̱th kɔ̱kiɛn ŋot kɛ tekɛ piny cäŋ bikɛ lɛ wa̱a̱ kɛn bikɛ a party ni rial. Ŋot dee kɔn cuɔ̱ŋ kä kɛn kɛ ɣöö canɛ rɔ canɛ jiɛɛn jɔɔdɛ. Ca luak nan in te ɣa̱c ɣöö thi̱n ca jiɛk ala luak mi lɔ lɔr. Kɛ ɣöö jɛn mi ca jiɛk ala can mi thil na la jiɛk yak kɛ ram te na. Ji̱n bä mi ca jiɛk a ji̱ ka wa̱a̱ bä dee ram mi riɛŋ riɛŋ mi tekɛ bɛl dee ji̱ yak. Mi ji̱ ram mi ci lät bä thil i̱ lat bä dee i̱ yak ram mi tekɛ yio̱w mi dee te dee kɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛ ta̱a̱ la te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä jɛ ta̱a̱ ci Kuoth i̱ cak ni na. A wa cam kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r la lar kɛ nɛ la ka̱a̱ŋ mi la ka̱a̱ŋ nɛ cam kɛ luak, cam kɛ ram mi ci jɔ̱ɔ̱ŋ. Ram mi thil luaŋ ba dhɔru ba cam kɛ liac ram mi ci jɔ̱ɔ̱ŋ. Ram mi ci jɔ̱ɔ̱ŋ ba liac ku mac ram mi bum bum. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c inɛnɛ la lar kɛ cam, i̱ cam ro̱l buɔ̱m mi bäni määr. Ro̱l mi la lar kɛ cam buɔ̱m. Ɛ wec mi ci ji̱kɛ rɔ thɔl kiɛ dhɔr mi ci gua̱n rɔ thɔl ba ji̱ cam ram mi riɛŋ riɛŋ bɛ mi tɔr tek ji̱ bɛ jɔk bi mat jɛ rɛy dhɔaarɛ. A jɛn kulɛ te kɔn te duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi tɔt i̱ guic kɔn i̱ dee kɔn i̱ thi̱n ca nyɔk i̱ mat i̱ ker. Cɛ general kɔn diaal cɛ kɛ naŋ. Cɛ wäth kɔn diaal naŋ, cɛ buɔ̱m buɔ̱m kɔn diaal naŋ. Kɛn a jɛ kɛn kulɛ luny jɔk bikɛ bi nyieny kɛ caapni. Duŋ mi ŋot kɛ thi̱n kɛn nɛy tëë kɔn tëë kulɛ te kɛɛl kä ɣa̱c ɣöö. Thilɛ ko̱r mi dee ɣa̱a̱li caapni dho̱l mi tial kɔn ben jiäk kä kuany luath thuaal. A kɛn bi ko̱r bi tɛɛr ɛ kɛn nɔ. Gua̱nikiɛn kɛn kɛn kɛ kɛn. You see? Tin kɔn tin da̱k kɛ kɔn kiɛ tin na̱k kɛ kɔn. Kiɛ tin ca tɛr kɛ kɛn tin dɔ̱ŋ cia liŋ kɛ number 1, 2, 3. Pay tin kam nan kɛ Salva Kiir. Unified Force dee ca thiec mëë dan ɣöö dee Unified Force dee ben. Cɛ jɛ lo̱k. And then cɛ kɔn jɛ kä baburi. Ti bi mac ben kan kiɛ bi ben kä Nasir. Ci babur ben kɔk yiër ci ŋut tuɔɔk. And then ca dee jɛ te kä wi̱i̱ yar adiw kiɛ kä tɔr juɔc. Ca jɛ mak, gat kɔn dhol i̱ gual dhol. Cikɛ nyieny ca kum nɔmɔ ca däk. Lot ɣöö nɛnɛ cɛ dec ni dɔaar, I mean, dec Uganda cɛ kɛ wä nööŋ. Dec Uganda cɛ ben kɛ rɛy in di̱i̱t, cɛ na bum bok kɛ gas kɛ bärmil rɛy rɛ̈ɛ̈k, cɛ na waŋ, cɛ na pɛt. And then cɛ gat kɔn diaal te kä official diaal te kä IO tin te kä Juba cɛ kɛ yɛn. Cɛ center, ŋi̱i̱c kɛ na thin cɛ mak pan ni jɛ kɛ nɛ pan. And then cɛ kuɔr IO in di̱i̱t cɛ lath luaak. Cɛ guut kɛ kɛn ti ciek kɛ tɔ̱ tin kɔn tin ci tuɔɔk kä kɛn kɔn nak kɔn. Ŋa a Kiir. Ɣöö Kiir cɛ luak cɛ jek luak mi thil ji̱kɛ jɛn dan in tuk jɛ. Ɛ go̱o̱r jɛ ɣöö nɛ bɛ cɛ ŋa̱t cɛ Riek Machar cɛ humiliated nhiam nath. Ko ca ram mi thil luaŋ bɛ yik lat kɛ lat diɛɛt mi a cam. Kɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ. Yɛn jɛ wal näk jɛ, it is up to him ko thil cɛ thil na. Kiɛ cɛ kän nɛ thilɛ kɛ naath mɔ lot ɛ kɛl mi bi kɔn guɔ̱ɔ̱r bä. Ko ni ram dan bi gua̱a̱th in ba kuany kɔn kiɛ bi rɔɔdɛ cuŋ bi a kuäär bi gua̱a̱th mi bäär bɛ nyɔk mi naŋ jɛ. Kä ɣöö ba lɛ kɔn ŋic bä mi dɔ̱diɛn ɣöö kä kɔn bä te kɔn kɛ ciaŋ mi bär bär. Mi ci kɔn raan bä ci kɔn a nhɔk lɛl ŋu ɛ thun ca lath rɛy la̱t ba wä ŋak mɔ jiɛkɛ. Those are kɛ kɛn kɔn in banɛ ku tim kɛ ta̱a̱ŋdan in bi tekɛ kɔn rɛy kumɛ. Rɛy dhɔaar wanɛ mɛ kä kɔn Nathir banɛ yi gaŋ kɛ dup diaal nyin ŋuan cien tɛn nɛmɛ. Min dan in ci gat diaal ci wä raar. Kä bak na kɛ ruac kä Clubhouse lot wä kɛ liw wä kɛ diaal wä kɛ rɛy dhɔaar lo̱k kɔn nuɔri. A jɛn i̱ dan i̱ ci kum kɔn wul jɛ krar kɛ jɛ. Ko thil ram bi kɔn yiɛn kä thil ram bi kɔkdan kum. Ram bi te mi guic jɛ bɛ lar a lar. Ba liŋ ni diɔk ni ŋuan mɔ mi cikɛ rɔ duin kɛ kui̱c mɔ. Diɔ jɛ dee a gɔaa kä kɔn diaal inɔnɔ. Ko̱r ba tɛɛr kɛ dup nyin ŋuan. Nathɛr wecda ci jɔkdɛ bi ŋuɛny cɛ kɛ ni dhɔɔl. Bakɛ juɔc dɔɔr kɛ bi wä tɔ̱ di̱t ɣɔw. Mi lon wä nɛnɛ mi wa dhol ti wa juɔc raar thilɛ mi bi kɛn cam. Wä te cam kɛ ni yiër thilɛ wä ni nɛy di pur. Jɛn kɛl mi go̱o̱r kɔn wä banɛ lɛt kɛ jɛ kä ji̱ bumä. Kɛ kui̱c mɔ jɛn naan dee min dee mat jɛ kä wä nɛnɛ. Salva Kiir cɛ yak mi di̱i̱t cɛ nööŋ. Cɛ yak mi di̱i̱t nööŋ duno tɛmɛ kɛ ɣöö te na rɛy ruacni kɛ foreigner ni nɛy ti kɔn ku la ji̱ rööl bi bumä ti kɔ̱kiɛn tin la world community. Ya muk kɛ wä nyan min banɛ lat ni ɣöö bi na nyieny thilɛ mi ba lɛl go̱o̱r ba ko̱r ba yi̱k tɛɛr. Ba ko̱r ba tɛɛr cɛ wanɛ tɛɛr kɛ to̱ŋ. Banɛ tɛɛr. Ko jɛn ɛ dhɔr. Kɛ kui̱c mɔ jɛ ruac naan dee kɔn mat ɛn walɛ kä dee kɔn larɔ. Kä wä nɛnɛ ɛ paat kä ciaŋ dan luäk kɔn rɔ ko ban rɔ luäk. Kɛ ciɛŋ ni kɔn in dee dhɔran dee kɛ jak ɣöö bi buɔm. Bi naar la lär kä bi naar encourage kɛ kui̱ kɔn in ciɛŋ jiɛkɛ. Kä ta̱a̱ bɛ jɛ. Ɛn banɛ mal banɛ daak. Kɛ kui̱ ruac mɔ ci ruacdan cɛ thuɔk ni wanɛ mɔ. Thank you. Bia tekɛ mal. Kɛ buɔm kɛ puɔth. Ɣän guandun kä dämandun Bol Bol Rɛy Bol wut te buɔm kɛ luth kɛ nhök kɛ päl kä cak kɛ wä mal naath kɛn diaal mal. Bye bye now.